Hello Mising réngam, ngo appíngém kumpasudung, ngo Rakesh Morang, ngo silo dung Sibsagar sé, atta buluk okumlo, atta omadokké silo hanti biyé, hanti biyasém ngo kangkol gídung, kangkol gídodém méngkang réngam nolumsin, ajjoko kapé idoji léngkan bipé émna, éddík pakdakji léngkan bipé émna sestai, réngam nolu video sém skip mapé katíl lutoka. Odokké video sém start marapé réngam nolukkolopé agomako, séko séko Rakesh Morang Official YouTube channel sopé anu anu gíala video sém kaduji channel sém subscribe líkbilang, odokké like bilang, ajon arumlopé éddík pakdakji share líkbilang, odokké comment box jonai líkbilang video dé kapé idagaji. To guys, video start labo. Sé katoka kapé hojai émna motakji. Supak pandal sém kapé motakji, kapoyé réngam nolumsin léngkanyé. Video sém start marapé réngam nolukkolopé attak bikhoye ajjoko lubipoyé. Atta bí Ohomiya, attaké aminé Pankaj Das. Ngolu lékoiné gíkumangai atta bulu okum sopé, ebar first gío débo. Atta bí ngolukképé kapé aé bikan, odok bikhoyesin ajjok lubipoyé. Bí Ohomiyangé, ngolu Misingé. Kapé relation kakané, ngoluk yayo ngoluk bangké oubílang, attaké oubí ojon sunam aípakké bírmékumso. Attak oubí batteyangé, ngoluk yayo bí ameyané. Atta bí tu ngolum maje maje gíla katídak, gídop puti ludak, buluk kédopé gítoktoka émna, ngolu gílamal dungai, ebar gíto. Émdaggomsin jega bélém léngkanna toma, ngom tu réngam nolu kindagai, mote mote gígola vlog ém bonailama. Ma bí okolop gíbodang oddopé ngo vlog ém bonaila léngkando. Odokké besi agom sém araipé lumang, orapé video sém start laboi. Sé katoka pandal dém kapé kangkanopé hojai takji. Odokké télé okum dé katoka éddík battapé motakji okum dém. Sé katoka éddík kangkanpé hojaila motakji. Odokké supak okum tala tokké léngkanpé émna sestai, réngam nolu katíl lutoka. Ngo supak okum arasopé gíatakbo, supak télé tala topé ngo gísayé. Ago dolop gísango marapé réngam nolum, lamkuseng yabga kodung édémin léngkan bidung, sé katoka. Sé lamkuso apin oidém kédak, élé katoka jongabom dakkubo. Sé katoka talé sokké éddí udakji, odokké ago délém léngkanyé, élé pandal mokolém katoka. Bélé ma bulu, atta bulu, yayo bulu appíng dung katoka. Kéík bokkéyam talé sokké kapé yadak sé katoka. Supak kéík gíyékubo sé katoka. Sé araso koné dém métak, réngam nolum léngkanyé katíl lutoka. Sé néng attabí. So íyíng kídídém médak, oko adiném dolídang édémai dolayé. Gift binamém arombo dubo, sé katoka. Sé mabí katoka. Mabín gift ém bidung.